Jotono no lamsogo haine hai ani tini katal vlog tini ke sok baja ang friend jong jompujola gal school mato or tini norok saimanna December 21 tarik 3 ni din bisi katal ke tabok norong no ang phongo phaimani amo dogan rok tangnai tongo ke sari gun norong nogoi manana program yang bazar sari gun norong nogoi manai friend jong norok je program mo mosamung tei baji sok ma rok norong nogoi manana nai tong di tangke norong amoi baksin soya khai takalai ke tisa step sa tangmani tisa design juda kha khlaijaka koso naithogon hone bansogo horong kangke tangte pura dogan mangnai sari gor pura kupulong thangana kangke friend jong norok bai direct sari khoroma laisiwana তাও সবাইকে ফ্রেন্ড জম্পুই জলা ও অনেক সময় লের পরে লের যাং নখা 10:30 টাং কথা তাবো ফাইদি নং ফুগানা বস কাংতে প্রোগ্রাম নং লাইট নহরি দখানা জাগা সবাইকে জাগা সবাই নং ফুনগান borok bang mane onek jam dong friend jong nai dinaro borok bang mane omo to rutu chipo yang pura jam jak ekene hono bising hawi phunogon tabo like keri bangi kun phone nong kam ko porse ka phunung malia je baje sok dom khau ka awte chiko o je jagani baje sok maya kobo obo ka barta o songnai Sopaizak tei sikla rok sopaizak yu daikon rok borna bele hamaya foro chino Jompui Jola Girls School je drink celebration habo je bisikatal kalemen jagawa bosumai baksa candle musnawi phaimani bagui borna pai flaya o bisikatal chiba ya foro baji songnya bagai nasional jak friend jong taboro tai 5 minit tong sho baji songna bagai ke jotono andra gundra nugui tong khana ro rasta poreno o jaga bebas sa khanu gana tangai ni ta light current tong o hyper light puthar jak bon bagai ro pila khanu gya rasta poreno o jaga bebang no light mombati mutung jak khanu gana night ta ro sini krekaro nai dei ko kebang ma mo mustung lai man cheng ko hang to ka sung tha sa ngai kento sing ka mom tui phano musung man no no phano male ya krekos sini bali sonero tau baji sogor nai de bali sonero time ka pro pada baji sok de sokai kotha ka baji sok lai je friend Jompui Jola
Bukun jo de toni nai ani kepalo de khasi hui toni nai o nai thok yoi o jadu bo kisani ko gya bukhabai hamjang mani kisani ko gya jadu humani kisani ko gya phaide hai kai asik kisani ko gya hnai no asik nai thok bai hnai no tabuk sing musam nai nai chine musana goreng rok dakti khai no ro stage saka phaide taler din Kal pishama, shal tishama, kal pishama. Phaide hai kai omo hai rusamung kaham sing khona lainai norok jongwai baksal logi rui tongde khabangni takung tai bukok song sini 1433 bisino lamchok laiei sing nasik kai khabai kha malai laikha mili laikha tongthok laikha mare kising sing ngolai tongthok laikha sing Bajini omo hai tiring ni jarawa daiga tangsa rusak siwa tami hin oni bero kabang ma masana muso tore tong khina lagi kesangi tong ma jora amo kesangi tong kha abagi kisa busak no tulung khai kisa muthuna lai siwa ne hai ma tulung rusak mengyaku Joto halo by halo manjulan and jora manka especially our committee members na belagina hambai omo hai panda kotor sosama ni bagai inke o kam amche ni boro o kam ni bai kisa fangia bukro demana hambai inke tabuk kisa bosang kolina le yak tu bukolai te yak ura ushala ya de tamin multi-talented Cini Tripura Hasio Belakino Sengo Bote Kemo ya Sekarang Jabana Waisni Ajai Datang Rajinai Dini Bagino Sesepai Coba Traimo Rumpai Tonga Hello Bang Bai Syamli Kayati Perbai Bahai Kayati
Ethiopia norok joto bot sukirami ai ko amuri to baksa baksa dukirami. Kembali baik tak kena tuki nama bisa tahu soal soal lalu saya akan kerja Thank you.